Poj niam sawv los ua nai, tus txiv sawv los ua qhev no. Yuav ua dab tsi ntxuag mov na? Ua zaub noj xwb. Ua ib qho zaub thiaj li tau noj. Hnub no nyob xwb ces lam ua lig lig, ua lig lig ces lam ces noj lig thiaj li, thiaj li tav tau tav su. Yog noj ntxov ntxov li tau tav su twb tshaib plab thiab. Ces muab cov zaub no, no zaub ntsuab, nws yog uas zaub plos xav phib na. Cov no yus cog yus lub ces tsis txuam tshuaj, tsis ua, tsis rau chiv, rau uas quav qaib quav npua rau xwb ces nws zoo li no ces yus noj ces nws qab dua cov zaub uas koj mus yuav nram tej tas lais, lawv rau chiv thiab rau uas txuam tshuaj, zaub ntsuab. Yus cog yus xwb ces rau quav qaib quav npua xwb ces zoo zoo li na, ces tsis tau txuam tshuaj li.